Siemano, z tej strony The Pacman, to jest part drugi naszej rozrywki GTA. Kurwa. Dobra, Jasiek. Ale zajebiście. Jak ty jedziesz? Ale baran. Ale pizda. Kurwa. Czekaj, listo. Mam pomysł. O kurwa, pali się! Kurwa, uciekaj! Kurwa! Jestem pasiakiem. Nie no i koniec misji. Takie nie. Wiedzieliście ten backroom? Co to jest? Szklanka mleka. Kurwa. Ej, podeślijcie mi w komentarzu, jak się mówi, co nie? Jak się, na PS3 jak się mówi, co nie? Jakim klawiszem, czy to jak, co nie? Ja pierdolę, ja nie wiem jak, co nie? I żebym ja wiedział. No cicho i zamknij. Światło. Dobra, jedziemy z tym koksem, ziomeczki. Jeszcze polecam wam taki jeden kanał Addicts Play Games, co nie? On jest moim kolegą takim zajebistym, zaufanym, co nie? I ja go bardzo lubię. Bardzo. Będzie zabawnie. Dobra. Jadymy, kurwa. Dobra, chcesz tu? Dawaj, chodź tu. Jadymy. Ja teraz prowadzę, więc wiecie. Wiecie, Kuba, ja to jestem zajebisty. Tak, jeb go z minigana. Kurde, ja jeszcze muszę się patrzeć, czy to nagrywa. Czy się nagrywa? Ja pierdolę. Pierdolę. Jestem hardcorem. Dobra, jadę, dobrze. Kuba. Ekran mi szwankuje. On mi spadł. Ja pierdolę. Zaczekajcie. Chciałam taką małą przerwę. I jakiś ten pojeb umiera. Wy to widzicie? Jakiś pojeb zdedał. I koniec misji, nara papa. Tak, możesz udawać ptaka. Kurde, dlaczego? Kurde, gdzie jest pilot? Gdzie jest pilot od telewizora? No. Dobra. Kurwa, przepraszam. O Jezu, cicho! Sorki, ale się wkurwię. Dobra, a ktoś musi... Dobra, skok na humany lops. Bam.
Nie umiem tak dobrze, bardzo dobrze dubstepować. Get out of there. Ja mam machine guna, Kuba. A, tu tak się strzela. LOL, ale zajebiście. Kuba. Dedaj padalcu.